Kalaa Beetaani maxaafa borreessate kaima ikkinohu Addis Zemen yinanni gaazeexira Sidaamu dhagge, Sidaamu bude noo garinni burduunqe fushshinoyeta laeeti yiino. Kalaa Damboowino kisoottori no, su'ma'ya goofe gatisiroommo yootto hige Dargete waro kayissena hanni hakka woyte hige Sidaamu koye Sidaamuyita bire koye layinki Miniliki dayihu dhagge kayinseemmona xa kayinni Sidaamu giddo noo qarra Sidaamu giddo gashshootu Dargete waro ni jammarre ka'ne Sidaamaho iillishe qarra gashshootu iillishe hasaambeemmona ma garinniiti hanni ki'ne ma garinni wortinanni? Kalaa Beetaaniwa mareemmona hakka woyte noo qarra ki'ne la'inoyiha ki'ne beeqqaancho ikkitinoyiha ki'ne albaa nooha ikkikkinni beeqqaancho ikkitinoyiha Sidaamunna Sidaamaho Sidaama gashshootu ma garinniiti Sidaamu galeehu hakkuyi Dargete gashshootira? Dargete gashshootira Sidaamu galiyo gara la'nummoha ikkiro Darge daggu woyte Sidaamu anga fane haa'rino. Mayira anga fane haa'rino yitiniha ikkiro albi gashshooti bushu noohunnira woyyitaata abbitaonke yee kae woyyitaata laweenna anga fane haa'rino daggu woyte qeexaa'le guwise haa'rino. Na Darge kayinni hatto ikkite daggu gedensaanni umo daggu woyte qarrikki qarra'yaati, ate qarri ane qarraati, ate buxima ane buximaati yitanni konni buxichu manni ledo uurritaaha labbe hattoore coyidhay coyidhay daggu woyte Sidaamu anga fane haa'rino. Kuni ayeti zamacha Idigat Bahibirati zamacha yite sokku woyteno haadhe kaeentinni insa mereero lowo geeshsha Sidaamu halashshe haa're Sidaamu hakkonninni lowo geeshsha ha'rino. Na daggu woyte yitayi dagguri daggu yitunte gede umi qara mitu sasu diri geeshsha minaalbat bati'riro sasu diri geeshsha mannu ledo keeshshitino darge mannu albi siraata hunte ka'eentinni woyyaaha abbineemmo yitayi woyyaahu gedensaanni mannu qarra tirtanni mannu ledo heedhanni roori roori uullate lallawa lallabbe Hakkuyi lallawi gedensaanni mannu umi umisinni maabarunni qixxaawe umi umisi gashshawo gede yinannire abbiteenna umisi umisiha doodhe kae komitetenni qabalete liqamambare yinannire duuchare doodhe doodhe wodhe hakkoye gashshara dandaanno woyte Sidaamu lowo geeshsha hagiirrunna dancha gede asse adhiyona. Lowo geya keeshshitukkinni insa galagalte abbitiyore hunte galagalte manna qarrissaatanna kaddaata ikkitu woyte Sidaamu galagale insa ledo shiima geeshsha diharino. Umo daggu waro budesino ayirrisirawo gede tayi daggiyo. Budesino ayirrisirawo, umisino isita umosi gashshawo, hatto tayi gashshite hariyo. Albi siraati horo huneenna hee'rannoha hakkawaro ninke rayi giddo gashshootu giddo hatte yannara yannate geeshsha hakkuyi umi diro sase sasunna shoolu diri geeshsha woyyite no waro ninkeno ledo e'ne milli yinoommona coyidhanna Sidaama hakkawaro ba'inota umi darajinni Wolde Amaanueeli hatte yannara awuraajjaho gashshaancho ikke hee're kaeenti Fichee Fichee yee kaeenti Fichee mannu hawara iillinota isi lallawe kuleenna isi awuraajja gashshanni Dargete yannara xa kuri duuchunku faqqadamina hakkuyinni kainohunni Sidaamu umosi Raa yaanno gede assiteenna hakkuyira Sidaamu lowo geeshsha hagiidhe adhino, fichi're budisinni milli yaa jammariyona. Hatto ikkayna kayinni insa galagalte ka'a higguta lowo geeha dikeeshshino, gedensaa galagale insa ledo sharro eino. Ewa. Maahoyye. Na dikeeshshino, galagale kaeenti insa ledo giwansho ikkino, yawo hakkuyi ka'a mari sharrote giwanshotenni olu geeshsha ha'ra geeshsha insa gashshooti ikkaokkiha ikkeenna badamihona insa daggu qara kayinni danchummate haa're kaeentinniiti sumuu yee haa're kaeenti ledonsa galara badadino. Insano Sidaamu budisi galawo gede, coyisi umosi umisi gashshawo gede eeli darajinni hattee duucha faqqaddinonna Sidaamu hatte yannaati Fichee nafu hawara iillitinota hattenne yannara xawo cimeeyyete angalla gattino. Hakkawaro cimeeyye noowa kuni anga manni noowalla Fichee lowo geeshsha qiidde ba'inohoro anga manni calla hakkawaro anga ayirrisi'rawo manni hakku calla fichaanni noona hakkuyi gedensaanniiti darge daggu woyte Sidaamaho lowore assitinoha labbino galagalte ba'inona. Dancha gede Kalaa Damboowi Ledaari hee'raona Qarru amadame dayino Minilik layinkihu Sidaama daye Sidaamu koye Egalitarian Society yineenna mootetenni galtawiinni daye Minilik mitto Itophiya yee kae woy lallawe mitte Sidaama hakkuyi gashshooti giddora qolihunni hanafeeti qarru Sidaamuyihu hakkawarooti hanafe dayino. Hige daasinni manchu daanni danchuri no to some extent danchuri no shiimunni danchuri no hee'riro hige roore Sidaamu hakkawaro jammareeti Sidaamu qarri hakkii Haile Sillaasewa dayina xa Dargewa daye wona itto gede Dargewa qarrame no manni no Haile Sillaasewa qarrame no manni Dargete gashshooti anga fane adhina kayi hunate ma gari beeqqeoyya? Hakko ra ra yinanni dangummorooti. Hunate koye hakkoye gashshoote umono hakkoye hattee sistame konni Haile Sillaase warita hunate magari beeqqeyo Sidaamu? Ee, hakka waro magari beeqqeyo yaattoha ikkiha ikkiro Darge daggu woyte Darge dagga yannara lowo gobbate amade lowo geeshsha Haile Sillaase gashshooti goofimarchu akkawaawera fiudaalizim yinannihu gobba baattote adha manni lowo geeshsha qarrisino. Sidaama calla ikkikkinni koye wodiidiha baalasinni aliyye manna baattote coyi lowo geeshsha qarrisino. Aliidiha Amaaranna Tigire agurranna hakkuyi baala qarrisinona Hakkuyi qarri giddo hee'reenna dagge ka'eentinni konne assitanno woyite tenne gobbara noo baattote baattote adhe ta assi're manna hoole buxira asse kaeentinni Ciisanya asse gashshannohu hakku manni hattee agurara hattee hoollara dangaanno woyte diagurreemmo yaanni lowo geeshsha hatteera dubbo ea jammarino, shaffata jammarino. Hakkoye jammara woyte Sidaamu umisinni sinqisinni hare kaeentinni gaarame umi gaaro Umi gaaro 75 no no 76 no 75 kiironni Faranjehunni hasaambanni hee'noommonso hiikkuyiinni hasaambanni hee'noommo? Faranjehunniiti 75. Itophiyunni lamalayina Layina lamalawo. Layina lamalawo. Layina settete yaate. Layina lamalawo. Layina lamalate layina settete. Hakkuyi giddo ha'reehunni marte dubbo eehunni Sidaamu umi mitteenni ha're gaade Sollamo yinanni gobbaraati marte gamba yitinorina olame sheerre hakkoye lowo shitta Zirzi're maxaafi'ya giddono woroommona hakkoye laihu afaana hakkoye qase huniyo sharrote assawaatsoo assiyo. Layinkita xaano galagale xaano layinki diro Kuni agari layina disettu kun dargete gashshooti diei gedensaanniiti. Xa'mo Ee, shiimare xa'mo xawisa hasiissanno. Dargete Darge Hailesillaase gashshooti uwara Sidaamu beeqqooshshi maati yaannote xa'mosi. Ee, iseeti maassi hakkoye beeqqashsho maassi olamino. Hoye qase daggu woyte anga fane qeexaa'le Hayle Sillaase gashshoote gimboommo yee ha'ro gede gimboommo yee wolunku assinte gede duuchunku hatte gobbara Itophiyu manni baalu kaeona hatto ikke kae qeexaa'le salamaawi salfe asse demonstireete asse giwame raa yiino. Hakkiichi sae kaeentinni sharrantara hattee diagurreemmo yite raa yiteore Rai geeshsha olamino. Bagaduyi mare kaeentinni olame shittootu gamba yitinore gamba yite hattee qolleemmo yite mayitino. Dawit Mallash Dabub Itophiya Ambassa yite ka'eentinni Soollamo qixxa gamba yitino kuri baattote kabbarte. Ee, kuri nugusu kuni gashshoonchu womunniha Hailesillaase umoho wodhinota tenne nugusimmate wodhinayita tenne dawarsiissawore yaa nugusu gashshoote qoltawore yaate. Ee, nugusu gashshoote qolleemmo yite dargeno hunne ise qolleemmo yite ka'inore Sidaamu umisi astowaatso assate mare kaeentinni Soollamo geeshsha Soollamo olame diSidaamu calla olaminona hattee rayinni kifilete noohu gashshaasinchu gamba asseenna Sidaamu awuraajjinni, Gede'u awuraajji, Janjamu awuraajja, Areero awuraajja hatto ikkite sa'e gamba yite marte qasse hakkuyi giddo Sidaamu lowo miina godo'lino hakkiicho qasse hakkoye damassase daggino Sidaamu umi sharro bagadunni Ti'i afuunnitenna demonstireeshiinenna bagadunni olame hakkoye raa assinoti umiti hatteeti hatte yannara. Layinkihu layinki diro Horooreessu widoonni dagge e'e Culluqe katamanna Mitikku katama annunna beettu raa yitiyori shift yitiyori Horooreessaho lowo geeshsha manna raa assite Goddaasseenna hakkuyira xaano Sidaamu noo wayichinni noo wayichi gudisame milli yee kuni Malgayi Haweeli gatikkinni Yaanaase gatikkinni milli yee mare dhoose mare hakkoyeno qase hune garagalche xaano Dargete assawaatsoo asse hakko olame qeele higino. Sayikkita xaano Kawa Rayi widoonni ka'inoha hakko Rooreessu widoonni ka'inoha hakkoye layinki diro 78 no hakkoye qasse huntino xaano 78 no 78 xaano hakkoyera ka'inota hakkoyicho Lamalayina mittete woy lamalawunni Itophiyunni yaate. No, Itophiyunni lamal Itophiyunni layina Layina honsete. Layina lamalate layina settete. Layina setteteeti kuni layinkihu raa yaanno. Hakkoyeno sayikkitano Kageeshshi geeshsha ha're kaeenti koye raaho rayi wido ayiti adooru wido koye soollammo wido raanno kun ayiti worqete bayicho ayiti nayi Shaakkiso. Oddo shaakkiso. Shaakkiso oddo shaakkiso wido hakkiicho ha're kaeentinni hakkiichono olamino hakkiicho lowo geeshsha xaano qase qeelino mitte Xaano mitticho maati yiittoha ikkiha ikkiro lowo manni hakkoye qasa shaffatinohu giddo hagara Maariyaamete ka'e xaano hattoore raajite qarrissinohunnira hakkuyira ha're olame xaano Sidaamu hakko oli ndiyo lowo geeshsha jawaataho Sidaamano lowo manna goddaasino duuchankawa sae sae reyinona lowo geeshsha godda'amino hakkuyi hagara Maariyaamete Qarcaho yinanni gobbara dubbo e''e olamanna Ontayina mittu manni reyinonsa mittu olira ontayina mittu manni reyino. Sidaamu. Sidaamu ee. Hakkoye olame kaeentinni hakkoye xaano hune na hakkoye astawaatsoo maassiyo sharrote yoottuunniraati konne baala sharroommohuna kuni baalisi assiyo Sidaamu sharrame insa darge kaajjitawo gede badhera higgawokki gede ka'annoha olamanni gaaramanni ha're kaeentinni lowore assiyo. Lowore assino hakka woyte lowo geeshsha olamino, lowohu reyino, shiino, madirino. Hige xa tini olansho Sidaamu baalunku sumuu yee assawotenso babbaxxeeti xa te'ee assinay wona hige darge Sidaamu noo garinni Sidaamu maase anga fante adhiteyona kayi Ok gedenso kayinseemmo tennena xa dargete. Sasio yoottoonnira hatte yannara umiha kifilagerete no manchi shalaqa Wolde Tinsae yinannihu kifilagere gashshaahu hakku astabaabbareenna koordineetisi asseenna awuraajjunnihu hatte yannara Awuraajjaho dammo noori ledo kaa'lante kuni Abarra Yemaaneo yinannihu noona hakkuri gamba yite ka'eentinni awuraajju awuraajju gashshootino baadosi astabaabbarteenna Sidaama widiidiha hakkoye xa gabare hatte yannara maabaruyino raa ikka jammarte noona gabarete maabari widoo qolle hakkoye hakku manni astabaabbaranna kae keeskaado Sidaamu Rayinni duuchunku woradinni woradu woradunkunni astawaatsoo yannate wossanamino manna oye hakkuyi duuchunku Sidaami olamino. Danchaho namahoyye hanni xa Dargete gashshootiwa wona kuloottonke mannu anga fane adhino hakkuyi gedensaano rege Darge Sidaama magari gashshituro Sidaamu Dargete waro ma gari galeoro hatte hasaambeemmona. Hakkuyi gedensaanni hiikkiya xa Dargete gashshooti xa Sidaama mayi soorrami xa bashshonni mayi soorro daggu woy baxxeyori ma dayi bashsho gashshootinni Sidaamu raa la'ahunni Sidaamu manni yoo la'ahunni. Xayichono raa yee saoommoena hakko woyte Umo'ne maabaru biddi yee kaeentinni maabaru maabarunkunni umosi basic eeli widoonni eela umosi gashshara yanna afi'rino. Hakka woyte Wona kayisootto hatte hala'ladunni xa hige higeemmo ani hattee xa'mo agurena Sidaamu hatto yine uyinita hattee kaayyo effectively woy garunni harunsi'riyya? Lowo geeshsha horoonsi'rino yee hakko raa assara yee mereero raa hee'rara dandaannona lowo geeshsha hattenne horoonsi'rino. Lowo geeshsha hakkuyi giddo roori roorennilla shiima geeshsha raa ikkinohu maati yiittoha ikkiha ikkiro Hatte yannara woradahonna qabalete konne liqamambarete yinanna konne doodhawo doodhawo woyte qabaletenni woradaho, awuraajjaho, kifilaagarete geeshsha konne doodhawo doodhawo woyte shiimare borreessa egenninoha yinanna rooru misoonete widoonni raa ikkino manni eino konne gashshoote. Koye borreessa egennino daafira konne konne doorranna hakku einona hakku galagale kaeentinni Sidaamu te'ee wolere raa assi'rinona bahilesi budesi lowo geeshsha ayirrisi're gashshooteno umisinni beezikaale gashshi'ranninna shiima geeshsha clash mimmitu giddo kalaqantinohu kuni rayi Pirotestaante raa yitinohu hakku insaha raaha lowo geeshsha insa bayirsara hasi'ranno shiima geeshsha Sidaamu Sidaamu bude eela qole agure kunni bashsho misiyoone mishshe rogo assitaaha assannoha umisiha hakkoye assi'ranno hakkoyeti raasi qarrisinota ikkinnina wolere umosi ee xaqqa'mino umosi raa assara dandiino lowo geeshsha umisi maabarunni qixxaawe tadaraajjae woradunni rayinni rasse kaeentinni lowo geeshsha hariyo lowo geeshsha Jiro lexxino, sagale lexxino, uddi'ra lexxino, rosu mine duuchawa mi'nino. Hakkuyi giddo hattoore assannohunni kainohunni. Mereero gedensaanni daanni indiyom xa buna bunu hayishshinanni daammuwa tenne rai aaninni baattote mannu raastawori aaninni ragire adhino tennera buna hayishshe hire woxe lowo amadino hatte yannara badala layinki sayikki diri akkawaawera Ee bunnaamma falfaya yinayire hakkonne assinohunni kainohunni Sidaamu umi yannara umisinni makeena gulufe egenninokkihu makeena hidha jammarinohu hakka warooti. Woradu Xa hige Sidaamu ikonoome la'anni hattootina xa albaanni no gashshooti gashshoote haare abbe uminsa hedo uminsa ideolooje impooze asse koe mannuha huneo xa shiimare oke Sidaamu bashsho hige woyyaawa gashshootinnina raano abbine uyinisi hattee xa umosi gashshawo kaayyo abbine uyinina gashshootu kayinni Uminsa poletika woy hakkoye hatte hakko gashshoote sastene assate xage tenne xa hee'noommo yannata kayinseemmona mereero eahu dino xa wona Sidaamu mereero badooshshu kalaqamino insa insawana hakka woyte gashshootu anga dino xa hakkoye badooshshira Sidaamu babbaxxahura mikiniyaati. Bashshorayino badooshshu nafa hakkeeshshiha di-ikkinona hatte yannara anga worinohuno dino mitu sasu diri geeshsha. Hakkuyi gedensaanni coyi gedensaanni abbineemmona wolere hakku soorramayi wolere galchamayi harino. Mitu sasu shoolu diri geeshsha umisi hattennenni gashshanni umisi dooranni umisiha hasi'rinoha wodhanni qawaleteno woradahono Awuraajjahono kifileteno umisi wodhanni harino. Hakkuyi giddo lawona yuummohe gede rooru koye woraqata raasa egenninohunnira borreessa egenninoho yineenna misiyoonete widiidi e'a bati'rita ikkinnina hatte yannara mannu baxi gedeeti doodhaahu, baxi gedeeti eweli gashshawo, eweli roorawo, eweli raasawo yaanna umisilla doodhe wodhawo, umisilla Hoo'lao isi shaarao isi shoomao hakka warra umosi gashshara dandiino. Hakkuyi gedensaannino umosi kayinni koye maabarunni hibiratete maahibarenni galagale xaano lowore hattoore kalaqawo manni hatte yannara mittu maati hiittoha ikkiro Sidaamu giddono muuraane dedikeetid ikkitiori no hatte yannara yiqirta maaro assi'ena minaalbate umonsa raa yitara yaatona batalay hatte yannara koye maabarunni adaraajja'ate liiga angiso yineenna noona minaalbat miti mito'ne woy su'ma woy lete affinoha ikkaona Lowo geeshsha hibiratete maabarinni kuni isooti lowo geeshsha adaraajjai lowo geeshsha koye assinsa. Ayiti su'masi Leegamo Dangiso. Eewa. Hakkuriu raa yinanna hakkuyi ka'ano lowo manni hakkuyi giddo poletiku widoonnino woluno heeriuno duuchunku tabaabbare hatte yannara umo mareeti yizoota yinanna dayino Maatiwoos Mashanao Leegamo Dangiso'o kuni dedicated uminsa lophora calla yee Sidaamu lopho agara raa yaanno manni no daafira lowore assara dandiino. Umisinni gashsho umosi gashshanni umisinni daraajja'anni umisinni raa yee kaeentinni xa wona yuummohe gede hatte yannaraati Sidaamu ani mule loosayi afoommo hakkote yannara Alatti Wondo lemiina shoole mittu noosikkihu mittu makeeni noosikkihu Mullu bayichi kae mitte saantime afi'rinokkihu kae kae konne xaasi tababarraanna lemiina onte makeena hidhino. Mitto diro. Mitto diro 1977. Faranjehu. Lowo geeshsha xaqqa'mino, lowo geeshsha, lowo geeshsha hatte yannara iimira iillino yeemmora dandeemmo. Buuwe lowo geeshsha umosi umosi gashshe umisi umisiha doodhanni umisi umisi gashshanni hakkuyinni lowowa ha'rino. Danchaho hige wona yinummonte gede xa tini ajono batidhono mereeroho ba'inota qolte abbite kuni gashshootu tenne kaayyo uyina mageeshshi geeshsha hadhu hatti uyinoyi kaayyo gashshootu anga worikkinni woy badooshshu kalaqamikkinni mageeshshi geeshsha hariyya? Xaate dancha xa'moota wonaanku isi isi widoo hattee lopho adhe danchummate ha'ranna lamalayina lamalku dirinni hanafe xaate anga wori gashshootu. Xaate insa gashshootu anga wori insa hasidhannoha Insara soqqamannoha, insara dodamannoha hakkoye ikkinnina ku'u manni wonaa gede umisi doodha hoolli xa. Hakkoye hoolaahuno ayeti xa kaadire giddora e'u konne worreenna Dargete kaadire e'e giddo qawalete geeshsha woradaho awuraajjaho konninni hakkuri budduussitanna Xa umisiha gashsha agure xa ku'u insa hasi'raaha calla wora doora jammari, hakkuyi ka'a coyi ba''ayi hari. Gashshoote gashshootu hedo calla harisa mannu mannu yoo woy mannu mabte agarawokkiha gashshootu umisi baxi gede baxiwa qole harisawa manna wodhi yaate. Hakkoye wodhi su'ma mircaho yinanna doorote yinanna daanno dayihu giddo dimannu hasi'rinoha doorrayina insa hakkuri kaadirootu ebelo raa yite ka'eenti insa wortawo. Hakkuyira yaanno xaate mannuno bushu busha ikkayi ha'ri duganni insara gamba yiihu hakku hakku insara soqqamihu insara gamba yiihu insa yituta ikkihu hakku calla dooramaaha ikki hakku mannunnita baalasi hawanni Itoonna corruption Taaganku lossi'rino jiro baalasi xa ittaata, hunaaha, fincaaha ikki, qarra abbaaha ikki, hasi'rinokkire assaaha ikki. Ewa xa xa maati mayi assiyya hatto xa koye mannaho abbite uyitu hakkoye bashsho baeore qolte ka'e gashshootu danchu gede hattee kaayyo Sidaamu woyyaabbino kaayyo albaanni sai lamu gashshootinni huninoha qolte abbituna dancha gede uyituna xa mereeroho raansa hedonsa soorrisiise kae insa yite harisa mannuyita agure insa gede harawo gede hasidhuhu Sidaamu widoonni no xa hige dangeemmona mannu mereero woy rayi hedhu suspicious ikkiro woy gashshootu aana threat heedhuro woy qarra kalaqiro hatti daga qarra kalaqquro ikkara babbaxxeyo gari la'nara dandina uyino uyino Sidaama uyino kaayyo woy hakkoye xa umosi natsa ikke gashshawo gede uyino uyinoe kaayyo qolle ka'ne mayira assini may kalaqameenna assini? Wona Sidaamu Dancha lowo geeshsha xa'mooti. harunsireyo, Sidaamu lowo geeshsha lophiyo, budeno Wolde Amaanueelino ba'eyota Ficheeno Ficheeno ayirrisa hanafina dera ikonometeno politikano natsa ikke keeshshina mereeroho may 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 kalaqameennaati xa gashshootu anga worihu? Dancha xa'mootina xa may ikkawo yaattoha ikkiha ikkiro wona daggu woyte darge Sammite difinete dagginona xa dargete Itophiyu giddo baalawa Sidaama iille tini paartete yinanniri kalaqama jammari. Paarte tini paarte kalaqama jammartaa woyte umo Yaappaho yinannihu oosote widoonni rosiisaanete widoonni e''e hakku raa assanna hakkonne kontuuri hakkoye agurte layinkita Meesooni yinannihu dayi hakkuri e'e manna kawanna kawa yitanna tenne hakkuri hunannoha Derg umise paarte uurrisara jammartu konne konne oo huna jamma huntara Koye hakkoye Yaappa Meesooni yinayite. Yaabo umo aappa ganni, tenne Meesooni ganni, tenne hakkuyi gedensaa darge umise paarte uurrisi'ra jammartu. Hatte paartera xa abaale ikkinoha, xa hatteera soqqamannoha, gari manna ikkinokkiha, Xaate koye godowisira galannoha hakkuyira soqqamannoha hattoo hattoo manna malam'allitu. Insa hatto ikkite dagguta kuni manni alba Gaware roori roorinni Sidaami gaware Sidaamita calla ikkitukki Itophiyu gaware roore hatte yannara amadinohu Meessoon yinanni paarteetina hattenne huntanni insa uminsaha kaadire soa jammartawo, hatte kaadire raa assitawo gede assitawo, hattenne kayinni alba raa ikkinohu fokkifate kaeentinni taaga wolewa raayino manni giwanna mooraano bushu manni godowisira galinohu hakku insa mereero ea jammari. Hakkoye soqqitanni darge hakkonninni wonaa gede umisiha isi hasiisinoha agurranna insa daggafannoha kaadire hakkuri xoqqontanna hakkunninni maraxa jammareenna hakkooti coyi baa dandaanno. Ee xawiyo xa hige raa ikki mereeroho kala damboowa hige hedono heedhuro suwisattorino hee'riro ledde woy xa'mattorino hee'riro interrupte assi. Eammora dandeemmo ee mereero hige dirono ilamayirono la'neenna hakka woyte kuri hasaambayire ninkera duuchu haarohona di gedensa macciishshatella ko macciishshinayire anfayire hasaambeemmo. Boorrasooti xa maayyeeshshi. No mayira seekke noommo seekke seekke mereero eammora agadhe lamo. Maahoyye ishina xa dancha gede subbe daggeyo umo Sidaamaho tini haaru gashshooti dancha kaayyo haare abbi. Wossananteyo yanna gedensoonni uminsa wodhiteyore kuloottonke Meisoon Iyaappaonna Meisooni yinayire insara tirete insara qarra kalaqawa woy insa wona yinummonte gede sammi yimiulla kaikkinni Hakkii kayise xa halaalunni halaalunni gala woy mannu yoora woy mannu mabtera uurra manna ikkikkinni gashshootu rayinni shombinni foolawa manna wodhino yoottona. Kuni hakku mereeroho daggu paarte ikkite woy dagge dagguri uurrinsha tini Iaapunna Meisooni yinanniti maati haaro ideoloje te'eenni baxxiteoti insa koye malti paarte yinanni sisteme kalaqatenso te'ee noo uurrinsha wona darge samine dargetella yine dangoyina woy hatteenni baxxiteyorinna hattee darge waajjishittawo gede assihu woy dagate danchare hadhe daggeyori maati hanni hakkoye lame yootto uurrinsa shiimunni ikke xawisittonkero kalaa Betan. Maahoyye ati diteele hadhanni nootto ani fuge gama fuge fuge saoommoha galagalte fushshitanni noottona darge daggu woyte egenno diafidhino gashshootu yaano rayinni yaano diafidhino militeeri sammite militeeretella ille ximbiillitino beebbiyo ille amadde assitaata affinokkiri daggino assineemmore assineemmore anfoommokkiri dangoommo yaannoha yanna afidhiniro dancha gede asse giltse insa ayeootiro kuni xaafino matsaafisi giddo Fiqre Sillaase Wog Derresin yinayihuna mittore affinori Fiqre dino. Sillaase Wog Derres yinayihu koye isi hakkawaro rayi xaqilay ministerchu Xaqilay ministeraho hakkawaro mangistu ledo rayi mangistu pirezidaante ikkeenna isi xaqilay ministere ikke gashshino. እና mittore affinokkiri daggino mittore assitaare horosi beebbaataamahona insano mito hige mannu beebbano ikkiro mitu mitu bilxu noona lallawa kultu e'ine Itophiyu manni Rossinoonniri mooraane e'ine ka'eneenti gobba'ne gashshe taaga fiwudaalizimi cufeenna beebbine heedhinoonniri gobba heedhinoonniri amme yite ka'eentinni yitaa woyte taaga tenne Haylesillaase gashshoote fiwudaalizime hunara giddoonni raaje giddoonni raajite keeshshitiyori Eapunna Meesooni gobbaanniiti alba insa gobbaanniiti gobbaati faranjete gobbara Ameerikahonna Yewuroppaho heedheeti konne raajitinohuna amme e'e yinita Eapu militeeri abiyootin gashshoote harise diafawo konni ledo dia'neemmo de'neemmo diloonseemmo yituta Meesooni yellem e'ne ka'ne taaktikaalle loonsammora dandiineemmo yee lamewa baxxitu. Eapu giwi Meesooni hakkoye ee kae dargete ledo loosa jammari. Eapuno giddoonni kayinni koye underground loosanni haranni tamaarsisanna koye rosu manna lowo amadi. Hakkuri insa mimmitu ledo giwantaata ikkitu Meesooninna Yaappu. Tenne Meesooni hatte yannara kayinni mangistete ledo mangiste go'lite Yaappa gante huntu. Yaappa gante huntu. Yaappa gante huntuta tenne Meesooni hala'lay hari. Lowo geeshsha bati'ri raas gawarete giddonna koye intellectual akkaawe lowo manna amadi. Hakkuyi gedensaanni tenne angansa galagale mare mare la'aa woyite angansa adhara ha'rayi noona xa insano niqaatensa lexxitayi hadhiyona tennera yitaoti xa insa ka'e me'eessoonnino gante huntu. Meesooni taaga insa ledo kaa'lame yaappa ganiyoniyona hakkuri hatto ikkitayi daggeyoti tenne kalaqara gibbo abbanna hatto ikkitanniiti anganke rai baonke yite ka'eentinni insa hunte ka'e insa hakko kaajjitawota biddi assira jammartihu doogo. Ewa Sidaamu gexa Hakka woyte hakka woyte gedi hakka woyte digantu hakka woyte Meisooni ganta wote di ofishaalete gashshootu deerrinni gobbate deerrinni gantiyo afoo seekkite ganta wote manna giddonsayino fulawo gede giddonsa fula calla ikkitukkinni babbaxxitino doogonni xa no gashshooti wole taqaamete heedao manna ganao doogonni roortino doogonniiti hakka woyte gantino labbao doogonniiti gantino hakka woyte lawaae. Ee xa insa hakkoye balaxxe kaeentinni wona coye yuummo'ne gede umo gibbo kalaqantu Meesooninna Yaappu mereerooti. Meesooni Yaappan darge umose go'le kaeentinni gante yarsitu, dibaiyona yari. Hakkuyi gedensaanni Meesoon lowo geeshsha hala'li. Itophiyu daraji. Lowo geeshsha hala'le lowo ha'raa woyte tenne mare xaa la'aa woyte angansanni silxaane adhawo daraja ha'rayi no. Hakkuyi daafira tenne xa insa uminsata uurrisidhe Abiyootaawi Saded yinannita Dargete paarte uurrisidhe ka'eentinni wole gana jammartu. Hakkoye Me'isooni. Hattee Me'isooni jammartu. Me'isooni Itophiyu poletiki qarrana wona yaappa gannayi woyte Me'isooni Darge mittee higgeeti gantinohu. Tenne Me'isooni gannayi woyte xaano Darge dicallatenna Woozi Liigi yinanni dargi mitte muuraane amaddinoti dirijjite noona hattenne ledo gamba yite Meesooni gante huntu. Hakkoye gante huntu gedensaanni xa tenne tenne xaano hatti Woozi Liigi yinanniti lowowa hadhanni tenne xaano muuraane lowota amaddinona raajitara hadhara gana la'aa woyte hattino hadhe anga adhitawo eye iseno ganehunni hakkonne gananni gananni isi xa mannu ledo qirraane e'ayi hadi baqqa tini mangiste nooti gashshootu coommannansa. Hige wona yittonte gede ditteelle eessaonke kiina hakko koye duucha woyte ka'aahuno Amaaru afii qey shibbir nec shibbir yitawona hige xawoommero danchahona dafoommo hige te xa yinummori giddo Meisooni na Yaappu ledo amadame kao coyetirona hatte Ee hattooti hattooti xa duucha warra giwella aguroommona Meesooninna Yaappu giwamayi ha'raa woyte Meesoon Yaappu Wona rayinnilla ganama rayinnilla sharramayi noo ayidooloojete gaazeexu iimi rayinninna shaa jammari. Darge shina. Meesooni Meesooni maaxame katamaho ayewa afiwa shaa jammari Yaappu. Hattenne Yaappu maaxame shaannota Necci Shibbir yitu. Ee, xa Yaappu shaannota. Ee, Aabbu shaannota hattenne maaxame hee're shaannoonnira hattenne necci shibbiri yitu. Isi maaxame xawo fulikki shaannoonnira. Eewa. Tenne ku'uri kayi mangiste amadde Qayyi shibbir xawo shino xawo konne shaannoha xawo qayyi shibbir yaa xawo shino yitaaricho abbitu. Dargete ledo dargenna Meisoon Ihaappa xawo shitu yete qeyi shibbiritu. Qayyi shibbiritu. Hakkuyi xawo xawoho gantanni kuni qabalete maraxami mannino shaanna kaadireno shitanna xa Ihaappa shaannoha hatti qayyi shibbire yineenna Hattee qayyi shibbirete Ihaappu lowo reyino. Taaga Meesooni giddo mooraane wossanantinoti reyitino ku'u raa ikkinona kuni kayi mangiste irkidhe kainoha ikkino daafira lowo manni reyino. Hakkoyeti qayyi shibbirete yinannihu. Kuni ayeti Meisooni Dargete ledo mittee hee're xawoho shiita qeyi shibbiriiti. Ee. Xa hanni Wonanko hasaambanni hee'noommo jeneraalliitina Sidaamu beeqqacho xa tini wona ettonte gede darge daggu woyte ille ximbii'lite woy woy wottaaddaru gashshooti miilla daggeyo kuri ellitootu Meisoninna Ihaappu haadhe woy wole ayidiyooloje amadde daggu woyte Sidaamu daga maase Sidaamu daga mamiicho mamiichooti yaa noo hakka woyte woy hiittee hedooti adhiteyohunso Sidaamu okay Sidaamu ellitooti woy Sidaamu ta roseyo manni hakka woyte shiinqare xa tini awareness no manni magarinni tiri yala beeqqeyo xa te Meisooni Ihappano Dargete widoonno Sidaamu magarinniiti beeqqeyohu? Sidaamu hatte yannara Aja ooso rosu mine noori lowoti raa e'ino, tenne Ihaappu giddorano e'ino, hatto Qayyi Shibbirete reytinoti no, hakkuyinni kainohunni Qayyi Shibbirete reytinoti Sidaamu ooso lowote. Hakkuyinni kainohu gamu kayinni hakku rooru Muuraanete akkawaawera noohu Rooru Meesooni widoo gamba yee loosa jammari. Na Meesooni calla ikkikki wona su'mano ganummokki aguroommona lowo geeshsha hala'lite dihadhinona mitte Icaati yinannitino noona Icaatinna Meesooni wido e'ino roore Sidaamu mooraane nooti. Hakkuyi daafira. Icaati yaa mayyaate? Abbreviationete? Ee, Icaati abbreviationete. Itophiya cuqqinoch tigil. Hakku hiitteeti? Roseyo mannaatinso roseyo manni widiiti? Roseyo mannaati lowo geeshsha. Meesooni ledo ha're mitowa mare kaeentinni xaano Meesoonino wona lowo geeshsha koye kadamiyo manni widoonni uurra yite hadhanno hadhanno woyite Meesooni giddono kuni chauvinism sae sae leella jammarita kuni ninkera di''ikkanno yite xaano kuni kadamino manni cuqqinochi yinanni woyte oppressed people giddo noori mooraanete. Hakkuyi giddo lowo mooraane no. Xa hakkawaro raayitiyo giddo marootuno ittoha ikkiro mito mito su'ma ganummohero Sidaamu manni kuni Baaro Tunsa yinannihu lowo geeshsha hakkawaro dirijjitete giddo loosaahu Sidaamaho. Oromote. Oh, okay. Oromote. Eewa. Oromote. Baaro Tunsaohonna kuni Asaffa Cabo raaho raaho xaano no isi Ameeriku giddona sae sae raa yaanno noona hakkoye macciishshitinanni Nassao Zagayye Asfaw hakkuriuu lowo geeshsha lowo muuraanete muuraanetenso ikkoyeti yoottoonniraati shiima manna wossanaminoha su'ma gananni noommoena muuraanete caati giddo nootino. Orulla kayinni koye oppressed people akkawaawe kainohunni koye eeli wido kayi eeli widiidi manna Oromonna koye rayi batidha hakkuyi giddo. Oromo batidha. I think I think hattee giddo kalabetan hattee icaati giddo roore anga ittonte gede Oromonna roore anga honsawo percent Oromonna wodiidi dagoomi Itophiyu dagoomaati hattee giddo roore anga. Iseeti roore almost 100% ikkara dandaanno. Hakkuyi cuqqinochi yee ka'aahuno hakkoyeti categorically Meesoonino mariwa mare kaeentinni bullitte widi insata quxaawona ninke konne manna ammanninsa ledo raa geeshsha ha'ne dianfeemmo yaannoti hattenne caatinayta uurrisidhe ka'ino mannaati hakkawaro mooraanete hakku lowo manna. Ee maahoyye xa lowo geeshsha danchu garinniiti halaalinta xawayi noohu lowo geeshsha hagiirsiisawo gari xawu xawayi noona lowo geeshsha galanteemmo assitayi noottonke xawishshira kalaa Beetananna xa Meisoonino Dargete ledo gamba yee kae Ihaappa gane hunino. Hakkii Icaati yinannitino kalaqantino xa battee xa tenne ayeti Meisoonino amma'nitinokkiti kalaqantino. Sidaamu woy Sidaamu elitooti woy Sidaamu rosaano woy Sidaamu xa albaa noowanni Sidaamu umo xa Sidaama massagara woy Sidaama soreessa ikkara Sidaamu wodhi manni ma garinni beeqqe xa tenne duuchantera hiikkooti roore hiittee adhi su'mano dandiittoro qaagattoha ikkiro su'mano gantayi kayisittoro ma garinni beeqqino Sidaamu manni? Sidaamu manni dayicho yuummohe gede rooru umita me'eessonni yaappu giddo kageeshshi geeshsha noo wossamino aja ooso tamaare dihogginona hakkoye widoonni fulte hadhino. Xaa geeshsha hattenne manfase antsabaraqqaore hakkawaro tamaarete giddo harqaaro ye'o yaappu giddo nooreeti. Baqqala Borojjeoo yinannihu xa gedensaa su'masi nafu soorre raahu Ameerikaho hee'rahona su'masi galagale qo'liyo disoorrate bashsho raaho ikkinohunniwa Sidaamimmasi. Ayiti Baqqala Borojje. Afoommo. Xibbiso yinayina xa Ameerikaho noona hakkuriuu uminke kayi giddonni Galfato Feqqao kuriuu rooru Iaapu akkawaawera hee'rino mannaati. Hakkuyi ka'ihu wolu kayinni Meessooni wido roorino. Gedensaanni gamu baxxe xaano wona yuummohente gede Meessooni duuwe agure kaenti Icaate widira higino. Icaati widira. Icaati kalaqantu giddo hakkuyi giddo hakka higara ha'rihona rooru manni hakkiichooti noohu. Hakkuyinni kainohunni Sidaamu giddo noohu gabarete maamari marooti. Gabarete manni rai giddo noohu rooru hakkuyinni kainohunni Meesooni gabare giddora e'e rai giddo geeshsha lowo geeshsha ha'rino. Gedensaanni Meesooni Dargete ledo giwame kaeentinni higu yaanno underground e'a woyte Sidaami gobbara daye lowo geeshsha maaxamino. Duuchawa higu e'e wolewa e'ino. Rooru ree goofinona reekki gatinohu Sidaami giddora e'inoho. Sidaama qaccete massine. Sidaama maaxamino mannaati. Sidaama daye Sidaamu manni maaxe gatisino mannaati. Sidaama maaxe diwe wonqise gatisino mannaati. Hakka woyte ki'ne anjete heedhine afa hoogginannina gaxarete massine ka'neentinni kuneeti duuchankawa fincineenna Alee noori kayinni raasse massite finciteenna gaxarete Yaanaase, Faqisa, Alatta, Ale Hulate, Bansa duuchawa fincame maaxame gate gedensaanni hakkaa hige fule coye darge insa hakkawaro qeelaaha laweenna fule eihona darge Wolewa marruwa duucha shitayi shitayi gudduta agure hakkaa hige fuli. Ninke manninni ledo Woldamaanueelino hakka woyte agure fuli. Ninke giddo raa yinoommo manni Sidaamu hakka woyte hakko gatinohu hojjichu manni gateenna rooru fuli. Fulihu gedensaanni Woldamaanueeliuu ledo hakko manni Meesooni baalu Sumaale ha're Sumaalete widoo fule Ameerika, Awuroppa hakkaa higge hadhino. Sidaamu hakkaanni gabare meessooti lowo geeshsha dibbe lowo geeshsha lubbo gatissino Sidaamu gabare. Ee wona kalaa Woldamaanueeli Sidaamu awuraajjira hiitto di Sidaamu hige awuraajja astedadare ikkino. Ee Sidaamu awuraajji. Ma hiittee giddo heereeti? Di Dargete widoo heereeti isi? Dargete widoonni Darge hatte yannara wona yuummo woyte yuummo'nente gede umo daggu qara Mannu biddi yaa geeshsha hakkeeshshano ikka hoogiro mannu xa lowo geeshsha dieginnihona tamaariyo tamaariyo manna abbidhe akkawaawe'ne gashshannoha ki'ne ki'ne hakkiidi abbidhe ki'ne abbidhe yitanno giddo Sidaamu ooso hakka woyte xa'minohu umo xa'mo Wolde dikkihona Woldamaano Eeli hatte yannara yoote mine loosahona Sidaamu ooso Darge daggura woyte isi yoote mine hakka Haile Sillaase warono loosaho yaate. Ee isi Haile Sillaase waro paarlaama lame sase hige doorame hakkuyi gedensaanni hakkiichinni Haile Sillaase rai giddora qole fushshiyo yoote minira fushsheenna hakko yoote mine loosayi noona xa Sidaama Raa abbidhe ki'ne widiidi qarqarasi hatte widiido gashshawo gashshawo manna worroyi duuchawa manna amadate dargi hakka woyte raa yite hasidhino daafirana hakka noore abbe abbe yitu woyte ninke widoo noohu ninke kayi hee'noommo geeshshi muuraani gamba yine malle ka'neenti isi woyyawo yine iso hakkeeshshi doorano ikka hoogiro muuraanete akkawaawera noo manni iso Biirokiraaseno egenninohu lowohu dino hatte yannara Sidaamu giddona, iso tenneno dandaattona ati e'e hakkiicho gashshi, hakko hatte yanna hatte faro ati amadineenna maahoyya yee e'e hakkiicho gashshi. Hakka ishi gashshaancho ikkina xa mannu qoy qey shibbir Necci shibbir yaanni koye darge Meisoonete ledo gamba yite yaappa gudda woyte isi maati isi isi roole maati hakka woyte? Isi hige gashshootu aana noona. Hiittenne gaamo ragaanni noo yaasiiti? Gashshootu aana noona hige giddetenni gashshootu widiidita darge raayitawota hige daggafa irkisa noosi. No gashshootu giddo noona. Kayinni hattee giddo ku'u manni Meesooni widoonni isi wodana rayi giddono hee'riro xawo fulikkinni woy Meesooninna Icaati giddo akkawaawera heeshsho wodana noona gini xawo rayi yiikkinni gashshootu giddo gashshoote calla ikkella gashshayi no. Wossanamino manni kayinni hakko hee'noommo hakkuyi giddo hatte yannara anino awuraajjaho hizbi dirijjiti guddayi halaafe ikkeeti gashshoommo raayoommohuna Hakka waro isi raa ikkikkinni cover up raa yineenna xawo fulikkinni mittenneeti yineenna xawo fulikkinni godowa rai giddora ikkara yawo Meesoonira kavere uyinanni keeshshino manni giddo hige iso awuraajjaho isi afeennaati massine isi raa yaannaati indihom isi makiinniiti duuchawa gaxare gurre gurre haa'ne ha'noonnihu isi mayi looso isi dayino yinanna giddo afinokkihu mannu Woldamaanueeli makiini kawaa saino yinannaati massiniwa konne massine maanxe maanxeenna Meesooni lubbo gatinohuna isi hakko hee're kaeentinni Raayinnona xawo fulikkinninna Eberooti yinikki kayinni hakkiicho hee're gashshoota gashshootu manni raa yaanno geeshsha hakkooti hee're saino isi. Hatte yannara meesso rayi giddora e'ino ooso lowoti reytinonke ninkerano qayyi shibbiretenni romaano nacci shibbiretenni Taaddese Xagicho yineenna worbu beetti noona ninke lowo geeha worba beettootina hakka waro ninke ledo loossanna awuraajjaho nooha Iaapu shiino. Gabarete liqamambarticha Balaye Baanqurso yineenna koye Awaada hakko hospitaalete muleetina worba mancho Yaapu shiino. Hattoo lowo manna shiino Yaapu koye maraxamino mannanna Meesooni wido irki'rino yaannoha xaraxarannoha hattee nacci shibbirete giddo hattooha shiino. Yaapuno kayinni lowo reyino qayyi shibbirete yineenna Sidaamu ooso lowohu Isi mamaro Taaddese Xagichowanna Balayi Baanqursonna shitawo yanna hiikko dirooti isi? 77. Raayinniwa ha'neemmo xaana xa ofishaali Sidaamu wolaphote millimillo Sidaamu uurrinsha organized ikkitu ragiraati ha'nanni hee'noommohu. Wolde Amaanueeli awuraajjaho gashshaancho ikke atino hakka woyte okay hakkonni beeqqite xa Meisoonino kevere assinanni keeshshiinshi. Hakko mereero xa tini xa sasewa xa Sidaamu manni nooho yaate. Meisooniwano no, Ihaappu giddono no, Icaate hattono wossanamino deerrinni no, Dargete giddono no, isi shoolewaati noohuna. Loore followers xa manna ammansiise ka'ne xa hatte harinsaye ideology woy hatte hedo poletiku hedonni mannu roore hiikka hiikkaanniti noohu mannu Sidaamu manni? Rooru noohu Meesooni widoonni no. Meesooni widoonni. Ihaappu giddora roore ooso shiimaaddahona raayinno lowo deeyo. Na Meesooni rooriyo na Icaatino wossanamino manni no. Darge militeeretena hakkuye lowo geeshsha hakkeeshshiha ninke raadineemmona Sidaami manni Meesooniti roore raayinohu gabarentenni jammare hakkuyi gedensaanni kuni Icaatino kayinni wossanamino manna amadinona hakkaanniiti hakkoyicho roorahu. Xa hatti okay xa manna kevere assine darge na Meisoonino mereero badooshshu dayi darge yaw tireete assite la'ino insa hadhayi no mannu raa afiri dargeno hakko mereero manna xaanni assinayinku gede insa hedo calla harisawa manna mannu yoo woy raa yaannokkiha agarawakkiha mannu kaayyo agarawakki manna wodhayi dayina tini xa sharro officially organized ikkite Sidaamu rayira hanaffu hakkuyi albaanni hige ka'aari hee'riro ati Kalaa Dambowa kaa'lattoena Sidaamu sharro uurrinsha xa duuchu garinni xa raa ikkiteyo hattino hakko xawe leellaari hasiisahona duucha woyte Sidaamu wolaphote millimillo kaansayi woyte Kalaa Wolde Amaanueeli su'mi ማለት establish assituri giddo woy tenne sharro hanaffuri giddo ka tenne Sidaamu wolaphote millimillo kaimi hiittooti? Hakkiicho lede kaajjishate mitte xa'mo murci assate murci assite abbattonkena dee'ni alba Sidaamu manni sharramay dayinota hige xa wole dhaggera da'nay hee'noommo bire Miniliki Sidaama amade jaddote Sidaamu xa Itophiyu deerri kalaqami wote Sidaama hakkira abbihunni kayise Afriku wolqanni Sidaamu sharramanni dayinoti halaaleho. Hattee sharro giddo kayinni tenne gamba yitino wolqa urde amaxxe tenne haaro sharro deerrinninna haaro sharro daninni sharramino yanna kayinni egennantino yanna dino. Hattee egennantinohu SLM kalaqami kawaati, Sidaamu wolaphote millimillimmo kalaqantu kawaatina. Hattee kalaqo giddo wonayinte gede kalaa Wolde Amaanueeli assesi maarona, lubbosi maarona, isi leellawo hala'lena hakkuyi giddo isono ikko woleno ikko Sidaamu sharro hanafora tenne uurrinshate deerrinni hanafantu wote umi qeecha godo'litinori umi looso umi umi Godo'le haaro kaajjishshe godo'litinori loossinori ayeooti? Hiitto ikkite kalaqantu yaannohe kaajjishshe shiqishoottonke. Maahoyyena hakka woyte xalcho yuummo'ne gede coyi Dargete ledo kawaanna ka'aa higayi ha'riti. Xa Dargenna wossanamino yanna Sidaamuti mooraaneno e'e ledo loossino yoommo'nena ledo loossanni gedensaa Darge badhe higgayi galchantayi galchantayi hadhutanna Sidaamu xa insa wayichi badhe sharramawo daraji iilli woyite umi darajinni hakka woyite Sidaamunnita umita Sidaamu wolaphote millimillo mitu ontu manni geeshshilla uurrinsoommo. Hakkuyi giddo ayitiittoro yawo isino no, isi mineeti gamba yine ka'ne hakka woyte Isi mine rainohuna addaraasha hakko gamba yine raayinoommohuna hibuete uurrisi'neemmo woyitena Maante maante anfikkinni maante. Maante uurrisi'neemmo woyitena Futte Mussoono, Maatiwoos Mashanihuno, Taaddasi Xagichohuno, Wolde Amaanueelino ani noommo. Sidaamu wolaphote millimillo woy Sidaama Liberation Movement woy Sidaama Arinnet Niqinnaaqe yine buetenni hakkoye su'ma fushshitine. Ndiomi su'ma hakkoye majamma mayine ganno su'ma yineemmo woyite qulli yaannoena xa isi diafoommo lowo manni qaagarona futteeti konne su'ma ganino balaxe. Togo yee kaeenti, Togo yine uurrisi'no ninke yee su'ma su'ma fushshi mayino yine ka'neentinni coyi'rammanna futteeti su'ma ganino. Hakkuyi gedensaanniiti Sidaamu wolaphote millimillo yine ka'neenti uurrisi'nummo. Ontu manni geeshshaati. Kabbadi Fokkoriyu ledo hee'rara dandaannona hatte yannara isi kayinni poletiku timirte hare ale noona kiirote hattee uurrinsanni woyte ledo dinona isono noohu gede asse kiirrara dandiinanni. Ale hatte yannara isi kayinni ha're kae poletiku timirte mine Addis Ababa mare tamaaranni noo daafira koyi xaado assine raa yineemmo woyte ledonke dinona Hassaabe ledono yaate geeshsha dandeemmona leekkiha ikkawo isina hatto ikkine ka'neentinniiti na hakka woyte geercho yawo iso sooreessawo gede isira raayine sayinsi hatto ikkine lowo geeshsha kayi keeshshinummokkinni gamu surammummo gamu fullummo fullanna ka'nanni woyteno xa coyi bushayi dayita Taaddasi reyi hakko mereero mulenni keeshshitukkinni Taaddasa shitu Aappu futte usurami. Futte usurami gantoommori coye bushayi ha'rita wona yuummo'ne gede konne meessoone abbine tenne giddo maanxoyi coyi coyi bati'rayi ha'ri ninkera lowo geeshsha caanu pressure lowo geeshsha batidhayi hadhu. Lowo geeshsha batidhayi hadheenna hiikkino yine fullo yine ma'line ma'line ka'neenti wossanamino manni gamba yine ma'line fullo konni ka'a raa ikkinammora didandiineemmo. Mannu nafu gobbaanni fullo yaate ma'line fullo yine fulate wossanne kuni maanxoommo manni eela no. Roore xa kawaanni coyi pireeshere batidhayi batidhayi hadheenna kawiidi xixxiimbayi xixxiimbayi massineenna gussante rooru bansanna cirrete no cirrete no rooru hatte yannara kuni meesooni maanxoonnihu. Hakko hee'reenna fullo yinanna ninke fulle fullo xa coyi bati'rina fullo fullo yine ma'lineenna goomarcho Busamme fullummoro mannu gaware tini mittu hayi'ra yaannokkihu fullummoro diigge horose ba'ina masaho gaware massaho ba'a raayitahona ati gatitu ane lowo geeshsha ane kayi hakka waro dippiloomaatete mokkoreemmona lowo geeshsha ati di Dileellamoottona dianfoonni atena, ate mannu dargeno duuchu di ate lowo geeshsha raa diyaannona, ati gatte ka'eentinni manna shiimare geisiisi. Wolu fulo yineenna maahoyye yine barra assine fullo yine hattenne aanaannino maahoyye gateemmo gede'neemmona yeenna ku'uri wolu fulawo gede yineenna hakko barra konne barra fullo yine Barra assinikkinni coyi bati'rayi bati'rayi ha'riyo woyite mitto hashsha hashsha woshshe kaeentinni hatto ikkaa woyite kuni coyi bati'rayi dayinna lowo manni xa ninke giddo noohuno kuni raa ikkitu gaware fulle yaa batidhu. Ninke xa indiyo lowo geeshsha raqa yino woyite Kayinni yannate geeshsha hakko hee'ne dodammayi ale woro looso ha'nanni hee'noommona marrummowa ma assitinayi ma assitinayi goowa'ne murrara agartinoyi fulle yidaannonke mannu mito geeshsha raa yiino. Hakkuyira yaanna hakkuyi giddo kuleemmo'nena. Mitto barra isinna Woldamaanuel ani loosoho filde fulle kawa Alattida hakka Tafari Keellu widira gaxare hallo Malganna hallo yinayna hakkiichira ha'ne honse danganna wondo hato Waaqonna Waaqo beetto adhiyo Gabiresillaase Daakiyo yineenna xawaqu noona hakku manni bashsho alba sharrote giddo keeshshiyo mannaatina ma ikkitinoonni agar ma ikkitinoonni fulle wenoy'ne mayira ikkitinanni difultinanni yeennanke geeshsha anni dee'nina de qixxaamboommo xa fulla hee'noommo ki'nera maanxaye yaa sammine xa fullammoraati. Waaqo ayehu? Waaqo ayehu? Waaqo Oriisiyu. Oriisiyu ee ee aha. Tuulate fultinikki yeennawe xa Wolde Amaanueeli ayi qixxaam ki'nera maanxaye xa gundoommo hasaamboommona fulla hee'noommo yeenna noohe uduunnichu yeenna yaasi qawwe noohe yaate massaariyu. Dino qaru dino nayina anewa noona adhite fuli yinno Waaqo otomatik massaariya yannara gabare qodhitayi noona hidhiyohu noona anewa noona adhite fuli yeenna dee'nina ani atewa hee'rona atewa wole hajo tiraona ani marummoro diogeemmona yannate geya shugguxe nooena hatte adhe ha'reemmo ikkinna techo dihareemmona hee'rona atewa amadella ati atewa hee'rona yiino kuni Waaqo fultini fultina heedhinoyiro anino ledo'ne fuleemmona mamoote fultinayi yiino kuni Gawuresillaase Gawuresillaase hakku anino fuleemmo ledo'nena mamoote fultinayina hay dee dee duuchu difulleemmo ati xaara kageeshshi geya raadiyoontona ati fultooti ate agurina isonni agurre ha'nayi noommona yiino Wolde Amaanueel insara lamenku hatto yiino. Na yaa isinni gade'nayi noona ki'ne noo xaara atino fultooti. Anni ninke marre bayicho biddi assinummoro hakkuyi gedensaa ikkitinayita mallayi woy woshshinayi'nena xaara atino fultooti yeenna yitini woyto hifataminona dee'ni fulummokki yeenna dee'ni ay dee'ni iso dikulummohe kuneeti iso nafu agurre ha'nayi hee'noommona ati difulattona yeenna maahoyye yite sa'iyona pireeshere lowoti noo yaammota hattee kulammo'neraati hattoo Kuni hatto yeenna kuni yiinota dammo kuleemmo'ne gujo no oriyu yineenna duuchu affinoe lawinoena gujo no oriyu fultinayi gede fullammoraati yineennawe fuli Woldamaanu fuli fuli mittore marraa yinayire dinona fule fuli fule fulittoro Guma gede iillite shituero, reeshshakki affoonke, reyiteenna reeshshikki umbowa insa affaakki gede reyi. Daanno yitanni daanno yitanni huxidhanni heedhona. Hatto yiino Gujono Oriyu Woldamaanueelira. Na fulle fulle yite ka'eentinni mageeshshi geeshsha mannu caana assiyoro dicaanahona gini huneetu bushe dayinoto bati'rinohuniraatina hatto ikkayi dayinawe barra assinummo keeneenna ninke hakkiichi fulle fildete dange hashiishi'ne e'ne isino minesi eanni mine isumona hashsha hakko mereero isira silke dowwoltawo kifilagarete silke dowwolte Xaadu noonaamu yitawo sibsabu noonaamu yitawo. Xaraaxxare kaeentinni kawoote hashsha hashsha hashshu taalo ganiyo silke Hayle Yesuus Abba Hasan yinayihu hakka waro kifilaagerete gashshaayo noohuna kawoote maana ga'a daye diafeemmo Ga'a Amoos xaadu noona kawiichira yeennawe ga'a daye diafeemmo yiito. Ga'a daye diafeemmona raayina ani xaado gabarete ledo amadoommo xaadi noona hakkiichira hareemmo agurte amo yiita. Isino mayiraati dee'ni togoo qarrisinohu xaadu noona baxiha ikkona agurte amo yiita. Dee'ni yee raayyi xawe, Ati mayiraati ate yinayiri noota afootto? yii. Wolde Amaanueeli yaanno. Ee, mayinayi? Konne Meesooni maaxxinanni yinanni hee'noonni'ne yii. Hakkii yitanni, Meesooni maaxxinoyi mayira yitaankeyya? Dagge ka'e dikultaa? Hakko hakko maaxxinoyi ditaawo? Mulla haafene ka'neenti su'muyi manna su'ma hunnayi yee isira hanqe kaeentinni coyi're xa iso amoyinoehu xa la'neemmo woyite Maroommero suftaraati lawae xana coyi hatto ikkinoha laweenna xa hashsha galagale ani xa barra ledo ha'ne honse dangoommo daafure ani goxe noommona daye kaeentinni waalcho gangani goxoommoha kayisie. Kayiseennae kae kaeentinni togo yee manchu togo yee woshshiewe yiinna togo yeenna togo yoommo yeenna Hiissinay xa mayyitiniro woyyate aye difulla diassinay xa usurtaraatina ani ha'reemmo tenne coyi'rammummonte gede yii. Hakkii hakkiiyyita xaanni ha'ratto ee maahoyye maahoyye hige ane wonanni shiima geeha gatte gede'nino yina Maahoyye ha'ri xa yeenna ooso haa're ha'reemmo yii, lamenka ooso haa're ha'reemmo yii. Aye haadhe ha'ratto lamenka ooso yuummote koye Mellesenna Dejene haa're ha'reemmo yii. Haa're ha'reemmo yiita ayi Dejene hakka woyte anjetena shiimahona. Qulleemmona tonaa lewu dirihona haa're hareemmo yiita mayira haadhe haratto haadhe ooso mayira haadhe haratto moyite ayi konne ane raa yitohunnira diagurta ooso raa taana haa're hareemmo yinna Ok konne mallese hunkaane haadhe harittoro haadhe harina dajane xa dubbo hakka woyte ha'nayi hee'noyihu ganaa sumaale ha'nayi ha diwossanamiyo woyteetina dubbo ha'nayi hee'noommo konne shiimahona agurte hari yee yuummote hay hay isooti indiyoom qarru noo gedena ikkiro qortaallona hatte yanna shufeerete yineenna konne manna alenna woro qoliyo kayi malles kuni dajane Woldamaanueeli makeeninni wona abbine maanxineemmo'ne Meesooni manna bayichuyi bayicho soorrinanni woyite isooti haa're kawanna ka'a qolaahu. Hattee affe ka'eentinni beetto amadde usurte shitawona diagureemmo ha're lareemmo yii. Maahoyye yuummota hakkiicho isi hakkiicho badammeenna ha'ri. Hashsha anera Goxichu diamadie, muleeti ofolle noommona hanni soodimaro indiyumme mare xaano coyishiisheemmo kaikki hee'reenna hashsha wuu makeenu yaanno allahummona sae layinki tage ha'ra babbadra daggu hakkaanniiti. Hige xa koye organized ikkite kala Wolde Amaanueeli magari fuliro lowo geeshsha xabbino. Hakkuyi gedensaanni massine worroyi mannino koye Bansi akkawaawe Meesoone maanxe ka'ne ki'ne gashshootu aana heedhinenni manna giddoonni loossinoyi manni noona ma garinniiti yaa hakka xa balaxe marino manni Meisoone ikkino manni no wona xa raano ofishaali tenne wolaphote millimillo Sidaamu wolaphote millimillo ki'ne hibue rayi maaxatenni istablishe assitine ka'inoyi Xa Woldamaanueeli haa're hari woyite, hari woyite xa agure hari fuli woyite tenne Siaani su'minniiti xa sharro jammarrihu. Mannu ko'o noohu ledo mare organize Hakko assinso esh ma kala damboowa hatto ee hakkiicho hakkiicho ee hatee lede lede xawisate dawaraanke gede mitteenni asse hakko gede xawona tenne Sidaamu Wolaphote millimillimmo uurritu wote ki'ne ontu leelkihu Kabbadi Fokkorihu ikkanna uurritinota xawisittonkena hattee albaanni xa lawishshaho Sidaamu babbaxxino deerrinni mittu mittono ikke sharramayi nafxanyu qarrisino qarra giwanni saino lowo yannana hattee giddo noorino xa Fiissi Fichoonna oo kiirrayi hakkawaro noo manna Adoolaoo Babbaxxewo manna kiirrayi hakka Cirrete raga noo manna, babbaxxewo raga noo manna kiirrayina. Hakko manni ledo mare no xaadooshshi, hakko manni ledo ki'ne hattee uurrinsha uurrissini wote linke assitini amadisiissiniri no? Hakko manni ledo hakku worrihu xa isi xa'maari beettu xa'maari xa hafte xa'maa xa'mo no. Hakka woyite ki'ne hattee uurrinsha uurrissini wote wolu manni ledo hiitto assitineeti loosu bayidhine hiittoo manna qixxeessitinoyi? Hakko manni ledo xaadissinihu birenku sharramay keeshshi manni ledo xaadoosse kalaqininso hiitto assitini yaannore no ledo qoloottonkero danchaho. Ee, hakka wore tenne raa uurrinsanni woyte te'ee sharrote dayino gara duuchare woy wonanni galagalle hingeemmo yino beettu coye raa assu woytena hige Miniliki jammareeti sharro raa yitanni dagginohuna xa ha'rate albaanni coye bushayi dayi woyte kuni Wolde Amaanueeli hakka waro awuraajja gashshanno woyte Kore hakkore woshshe kaeentinni hatte yannara Balambaras Roodda Utaaliya na oonna Fiissi Fichihu Fiissa Ficho lowo geya worba hige olamaancho bire Yettirao ledo olame sainohona coye shiima geeshsha isi labballimmasi ikkinnina raa yaannona isoro iso hattoo raa dimalloyina. Roodda utaala. Balambaras roodda utaala bayicho qixxeessi dangummokki diganteemmona yeenna naayi koye yettira boolleoonna insaoo hige bire olantiyore koye raa ikkiyo manna Coyi'ra ikka seyaanni dinona fulanke digattahona bayicho qixxeessitinanni gede yeenna Balambarasiroodi ani qixxeesseemmo qarru dinona ki'ne dagguha ikkiro raa yitinoontena ammella kawaanni ninke beeze kalanqeemmo raa yineemmona yee qaale e'ino hakkaanno manni. Jawaata jajjabba jajjabbanna raa yiinore xa'minoe qolloena giddo hatto assininsara gabarete tenne dirijjitete raa ikkikkinni coyi rai gede assineeti kulloehu na mannu raa ikke bushaa woyite daanke digattaona yine hatto assine dafanuyi kulleenna maahoyya qixxeessineem qarru dino yitiyona Xa fulle ha'nanni woyite, xa insa fulte hadhanno woyite alba massine maanxoyi manni no hakko Abarra Yemaane Aabiu yinanniri, Masfini Kaasu'u yinanniri, annu Takilaamanooti Simano'oonna Maariqoosi Duumo'oo insa hakka waro kaadirimma loossahona ninkera eelaanni loossaho woraddate halaafootatina Coye konne manna kawanna ka'a qollayi woyite woyite insa giddoo sonkanna insa haadhe ka'a qoltayi kawa qoltayi keeshshiteyona xa insa kuni manni fulaa woyite insano ledo ee hakkiicho qixxaabiyo gede insano ledo fultu. Kuni Yilma Caamoleo hatto ikkite fultu fultuti konni manninni alba massineenna maanxoonnihu xixxiiwamni kawiichi mereero coyi bushayi bushayi ha'rita koye tuulate worroonniha habeela worroonniha yaanaase Foye faqisa sirete yinanni gobbara massine maanxoyi manna, Alatta maanxoyi manna, konne me'eessoonni xinqine baalasi hakka qolle sayinsoyina hakku mare raaho cirrete corame noona cirrete mare insayi xaaddiyota hakku kuri fuli manni. Kabbadi fokkorihu gedensaanni fuliyona gedensaa fuliyona hakko barra balaxxe fultiyori wolda laa isino laaho layinki barra fuliyolla isinna Maatewoosi mittee fultiyo. Maatewoosi Mashanihu. Maatewoosi Mashanihunna Kabbad Fokkorihu Deedde Abrahaamihu insa mittee fultiyo raa yite ka'ena alba fulihu kayinni ko'aanni raa yitayi keeshshitiyori xa Maariqoosihunna kuni Yilmao Kuni mannu Takila Hamaanootiu hakkaanni fultiyo. Fulte kae insa ledo mare xa mannu mama corami? Cirrete corami mare gamba yee kaeenti hakkiicho keeshshiyona hakko marte xaaddiyo baalu rooru. Ee xa xa Birayinino fulle maati wona Iyaapaho yinayirino Meisooni yinayirino gateenna xa Sidaamu wolaphote millimillo ikke yaate mannu Sidaamu wolaphora olamaahu mitteenni gamba yeino yaate xa mitte uurrinshanni. Sidaamu Iyaappu xa hakka Iyaappa ikkitinohu fulara iillinohu dino roore widoonni fulihu xa Meisooni widoo keeshshinohu Icaati widoo keeshshinohu mulla calla e'e kaeentinni koye millimillo gabarete ledo soqqaminohu hattoo manni rai giddora e'nokkihuno fulinollana hakkoyetina Iyaappunni noori difultino rooru gede'nite gattino hakka woyte kuni xaaiti wona yuummo'ne galfato'oonna Harqarooyye'onnao. Ee harqarooyyennao no harqarooyyennao hakka ee harqarooyyehuno hakka woyte no hakkuri gede'nite raayitiori noona. Mitto beetto mitto beetto Annu su'mi baoena no ayeti? Tashooma Kiya yinanniha Saaboolaati lawino beettu kaajja beetto hakkoyeno shite huntino hakka woyite Iyaappa ikkinohunnira. Na fulihu kuni kayinni albaanni woy Meesooni woy Icaati widoo keeshshino mannaati rooru. Maahoyye xa Na xa xa Meisooni yinanni isi Meisooni yaa hanni abbreviation hiittooti? Mella Itophiya Soshaalist Niqinaaqe. Xa Meisooni yinanni hattee ideology adhite hattee hedo harissayi noo manni hakkee maanxina ki'ne hattee hakko su'minni haara agurtine tenne Sidaama Sidaamu wolaphote millimillo woy Sidaama Arinnet Niqinaaqe yaara mayi badooshshi hee'reenna su'ma soorriniyya? Then hakka woyte ninke rooru coverete ninkena Sidaamu sharro waanna ikkite Sidaamu sharro hadhaate koe Meesooninna Meesooninni roore lowo geya raa assinoommohu xa Meesooni mule rae gashshootu giddo hakka waro silxaanete akkawaawera lowo raa afidhino hakkore coverete la xaqqa'minoommona ninke roorinni xaqqa'minummo woyte insa kayi sayinse unammora dihasi'noommona Icaati widoonna Sidaamu sharro widooti zimbaalenke. Hakkuyi gedensaanni marrummo gedensaanni hakkawaro kifilagarete hizbu dirijjite halaafe ikkinohu Isheetu Araarso yinannihu noona fulihu hakkuyi manni giddo Hakkuyi manni giddo isootina isino hakko cirrete heedheennaati martinohu Woldamaanueelihu insa aanana. Hakka woyite isi indiyoomi Sidaama lawe insa ledo tenne lowore raa kaa'liyonsa yino. Raa nafu biddi assinummokkiiti fultino. Sasu agani geeshsha keeshshinummokkiiti uurrinse ka'neeti. Raa nafu biddi diassinoommo diraafte assine pirogiraame. Hattee pirogiraame biddi assitanno woyite insara roore roore hakka woyite lowo manni fulihu giddo kageeshshi geya timirtetenna rayinni ayidioloojete raayino lowo manni difulihona ku'u usuramino ku'u raayinona Isheetu Araarsohu insa hakka woyite Tenne dirijjite rayi giddora xiibbe Meesoonira olantannota assitara lowo geya mokkorteenna Wolde Amaanueeli giwino hakkuyi marihu gedensaanni insara shiima clash kalaqantino yinannita macciishshoommo hakko hee're kaeenti.